min khai ni haya ima gi min li ni haya haina na dairina aigi sairengi maming ima lol nungsi jaine iraipa pamu jaine iramdam pongna pham lamdam lam nungsi laikol amatagi lairangum tari singmi na koi na pal oi khikpiri ima lona laija oi punbiri set lamari oiduna kaina bayaroi matagum punbiri set lamari oiduna kaina bayaroi matagum phaunari puwari gi warina amatani haina aikhoi laiduna su mama gi marol punsin nara mikupta ima lonbu kaungomda ima lonbu kaungomda maitra baki laimaida mairong yari irolgi thot lameng la wahaina lisang sitna put pungthang yai hingminari ngasi su yelam si malem thungna irol yek saukhatnaba laklabada ngasi ima lolgi numitna taklam si iraisa ekhoina muttanaba ima lolbu taklam si iraisa ekhoina muttanaba ima lol